КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола хамис къо, 14-абилеб сентябрь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. МахӀачхъалаялда поэзиялъул театралъул выставкабазул залалда рагьана «ЦӀидасан дун Таргъуялде вахунев вуго» абураб шагьаралъул 160 сон тӀубаялъул хӀурматалда гӀуцӀараб выставка. Гьенир рихьизе лъун руго МухӀудин ГӀараби Жамалил цӀаралда бугеб Дагъистаналъул художествоялъул училищеялъул студентаз бахъараб 20-ниги сурат. Гьел ккола мугӀрузул тӀабигӀаталъул араб гӀасруялъул 60-абилеб, 80-абилел соназда тахшагьаралъул къватӀазул сипат чӀезабулел суратал. Училищеялъул директор Мухтар Гъамбулатовасул рагӀабазда рекъон, 2018-абилеб соналъ гьединаб студентазул суратаздаса гӀуцӀараб выставка дагьабги гӀатӀидго бихьизабизе буго. Выставка халат бахъине буго 19-абилеб сентябралде щвезегӀан. 13-абилеб октябралда тахшагьаралъул гьудуллъиялъул рокъоб бихьизабизе буго гьанжесеб ва цебесеб ракьил мода. Гьелда гӀахьаллъизе бегьула модельерал, дизайнерал, музеял, фольклориял коллективазул гӀахьалчагӀи, творчествоялъул ва устарлъиялъул къукъаби, театразул ва модабазул рукъзабазул вакилзаби, миллиял ретӀел данде гьабулел ва гьеб цӀунулел гӀадамал. Гьединго гъорлъе журазе бегьула творчествоялъул хасал идарабазул цӀалдохъаби, бизнесалда ругел, жидерго улкаялъул ратӀлил мода бихьизабизе бокьанщинал гӀадамал. Гьеб тадбиралъ гьоркьобе бачун буго ункъго батӀияб бихьизаби: гӀадатияб миллияб ретӀел, гьанже заманалъул ретӀа-къаялде данде кколеб ретӀел, фолк-карт ва юниор. Юниоралда цере рахъине руго 10-17 соналъул регьалда ругел, гьединго художествоялъул школазда цӀалулел. ХӀасил гьабулаго, киналго гӀахьалчагӀазе кьезе руго дипломалги сувениралги. Каякент районалъул росдал магӀишатазда унеб буго цӀибил бакӀариялъул хӀалтӀаби. Районалда цӀибил бакӀаризе буго 3169 гектаралдаса. Жакъа къоялде бакӀарун буго 1608 тонна. ЦӀибил бакӀариялъул лъикӀаб хӀасил бихьизабуна СПК «Новоакикринский», ГУП «Кировский» ва ГУП «Каякентский» предприятияз. Районалъул цӀолбохъабазул аслияб масъала ккола цӀибил жиндир заманалда ва ками гьечӀого бакӀариян абуна росдал магӀишаталъул управлениялъул нухмалъулев Бибулат Исмаиловас. Гьединго гьес абуна, цӀибил бакӀаризе байбихьанин жидеца сентябралъул байбихьуда ва гьеб халат кине бугин октябралъул ахиралде щвезегӀан. Болъихъ росулъ тӀобитӀана республикаялъулаб данделъи. Гьениб бицана 2025-абилеб соналде щвезегӀан Россиялъул Федерациялъул миллияб политикаялъул пачалихъияб стратегия гӀумруялде бахъинабиялъулги, Дагъистаналда гражданияб жамгӀият гӀуцӀиялъулгун гьеб цебетӀезабиялъулги хӀакъалъулъ. Семинаралда гӀахьаллъана Дагъистан Республикаялъул миллияб политикаялъул министр Татьяна Гамалейги, терроралдаса цӀуниялъул рахъалъ Дагъистан Республикаялъул бетӀерасул кумекчи Сайпудин Сайповги, мугӀрузул территориалияб округалъул администрациялъулги, рехсараб округалда гьоркьоре унел районазул администрациязулги жамгӀиял гӀуцӀабазулги вакилзаби. Нижее бокьун буго районазда хӀалтӀи кин гӀуцӀун бугебали лъазе, жамгӀиял гӀуцӀабазулги бакӀалъул нухмалъиялъулги кинал бухьенал ругел, терроралъулгун экстремизмалъул идеологиялде дандечӀеялъул мурадалда кинал тадбирал гӀуцӀун ругел, миллатазул гьудуллъиги, батӀи-батӀиял диназул вакилзабазде хӀалимаб бербалагьиги, ватӀаналде рокьи-куцайги кинаб даражалда бугеб. КӀвар цӀикӀкӀараб иш ккола муниципалитетазул жамгӀиял гӀуцӀабазе информациялъулги, гӀакълу кьеялъулги, административиябги ва гӀарцулабги кумек гьабиги. Коммерческиял гурел гӀуцӀабазе кумек гьабизе буго министерствоялъги. Пачалихъиял программаби гӀумруялде рахъинарулаго, Дагъистан Республикаялъул НКО-язда гьоркьор санаялго къецал тӀоритӀула министерствоялъан бицана Татьяна Гамалеица. Сайпудин Сайповас кӀварбуссинабуна чӀварал хъачагъазул хъизамазулгун гьабизе кколеб хӀалтӀуде. Семинаралда бицана жамгӀиял палатабазулги, руччабазул советазулги, гӀолилазулги жамгӀиялги гӀуцӀабазулги хӀаракатчилъи камил гьабиялъул хӀакъалъулъги. Рехсарал гӀуцӀабазул аслияб мурадлъун букӀине ккола республикаялда жамгӀиябгун политикияб парахалъиги миллатазда гьоркьосеб рекъелги цӀуниян абуна данделъиялда. ГӀахьвахъ муниципалияб районалъул администрациялъул ишазул управлениялъул нухмалъулей Раисат ГӀабдулбасировалъ бицана ГӀахьвахъ районалъул жамгӀияб палатаялъул жигарчилъиялъул хӀакъалъулъ. Гьелъ аслияб кӀварбуссинабуна гӀолилазе тарбия кьеялде. РухӀияб тарбия кьеялъул чӀван къотӀараб стратегия бугони, гӀолилазул пикру битӀараб нухде ккезабизе бегьула. Гьединлъидал районалъул руччабазул советалъ аслияб масъалалъун рикӀкӀуна моралияб рахъалде кӀвар кьеян абуна гьелъ. ЛъаратӀа районалда тӀобитӀана муниципалиял депутатазул данделъи. Гьелда бицана 2017-абилеб соналъул тӀоцебесеб бащалъиялда муниципалитеталъул бюджет тӀубазабиялъулги лъай кьеялъул идараби цӀияб цӀалул соналде хӀадурлъиялъулги хӀакъалъулъ. ЛъаратӀа районалъул администрациялъул финотделалъул нухмалъулев Къура МухӀамадгӀалиевас бицана рехсараб болжалалда гӀаммаб бюджеталде бачӀине кколеб букӀараб хайиралъул 98,4 процент бакӀаранин. Росабазул бегавулзабаз ракьулги мулкалъулги налогал ракӀариялъе жигар бахъизе кколин абуна районалъул бетӀер Ражаб Ражабовас. Лъай кьеялъул управлениялъул нухмалъулев Сулейман Мажидовас бицана школалгун лъималазул ахал къачӀаялъулги сахлъигун хӀинкъи гьечӀолъи цӀуниялъул мурадалда гьабураб хӀалтӀул хӀакъалъулъ. Лъай кьеялъул идарабазул 90 процент хӀадурго руго цӀияб цӀалул соналдеян абуна гьес. ХӀалтӀул лъикӀал хӀасилал ккарал учительзабазегун директорзабазе сайгъаталгун шапакъатал кьезеги, тохлъи биччаразул рахъалъ хӀалтӀи гӀуцӀизеги кколин абуна районалъул бетӀерас. ЦӀунтӀа районалде сапаралъ ун вукӀана Россиялъул Федерациялъул Пачалихъияб Думаялъул депутат ГӀабдулмажид МахӀарамов. Гьев дандчӀвана районалъул активгун ва гьезул суалазе жавабалги кьуна. ЦӀунтӀа районалъул бетӀер Пахрудин МухӀамадинов депутатгун цадахъ щвана цӀибараб МФЦ-ялъул минаялдеги. Гьелдаса хадуб ГӀабдулмажидица бицана жиндирго хӀалтӀул хӀакъалъулъ. Гьев ккола Пачалихъияб Думаялъул сахлъи цӀуниялъулгун социалияб политикаялъул комитеталъул членлъун. Гьинухъ росдал минабиги рухӀун хутӀарал хъизамазе кумек гьабиян гьарана депутатасда. 2014-абилеб соналдаго минабаздаса махӀмурлъарал гьинухъдерие рицӀалил гӀарац кьун бахъун гьечӀо. Гьеб ишалъ квербакъизе рагӀи кьун, МухӀарамовас бицана мукъукъ росдал гьединабго масъала тӀубазабиялъул мурадалда гьабулеб бугеб хӀалтӀул хӀакъалъулъ. Районалда гӀисинал гесал разеги, нухал къачӀазеги, басралъарал тукалъул хӀубал хисиялъе кумек хӀажат бугин бицана Дагъистан Республикаялъул журналистазул союзалъул член ГӀиса ГӀабдуллаевас. КӀитӀури росдал гьоркьохъеб школалъул директор ГӀабдухаликъ ГӀабдулхаликъовас бицана Шагьикь росдал сельсоветалда гьоркьоре унел росабалъ футболалъул майданал разе къваригӀун бугин. ГутӀалъ росдал школалъул директор ГӀашура МухӀаммадовалъ борхана школалъул басралъараб минаялъул бакӀалда цӀияб баялъул масъала. Гьелъул бакӀалда ЦӀунтӀа росулъ цӀияб тайпадул школа базеги бегьилаян абуна гьелъ. ЦӀунтӀа районалъул бетӀерасул заместитель Варис МухӀаммадовас ракӀалде щвезаруна федералияб программаялда рекъон разе байбихьарал объектал ЦРБ-ялъул поликлиникаги, Кидеро росулъ культуриябгун спортивияб центрги. Рехсарал ва цогидал масъалаби тӀуразаризе кумек гьабизе рагӀи кьуна ГӀабдулмажид МухӀарамовас. Расул ХӀамзатовги ракӀалде щвезавун, Гъизилюрт шагьаралъул лъималазул творчествоялъул централда тӀобитӀана ХӀамзатил Расулил шигӀрабазе сайгъат гьабураб тадбир. Лъималазда гьоркьоб кьецал тӀоритӀана чанго батӀияб номинациялда: кечӀ ахӀи, кечӀ рикӀкӀин, шагӀирасул асараздасан суратал рахъи, хъахӀал къункърабазул кьурди. Гьединго централда гӀуцӀун букӀана ХӀамзатил Расулил асаразе рахъарал суратазул выставкаги. Щибаб номинациялда бергьарал лъималазе кьуна грамотаби ва дипломал. Гъизляр районалъул централияб библиотекаялда тӀобитӀана Расул ХӀамзатовасул творчествоялъе сайгъат гьабураб литературиябгун музыкалияб композиция. Гьенир гӀахьаллъана Косякина, Михеевка ва Бондареновка росабазул школазул цӀалдохъаби. Гьединго байрамалде хӀадурлъулаго, библиотекаялда гӀуцӀун букӀана шагӀирасул гӀумруялъул ва творчествоялъул хӀакъалъулъ бицунеб выставка. Тадбиралда жигараб гӀахьаллъи бихьизабуразе кьуна дипломал ва грамотаби. Расул ХӀамзатовасе цӀакъ рокьулаан лъимал. Унтул босной холей гьитӀинай Япониялъул къваридаб къисаялъ кӀудияб асар гьабуна шагӀирасе. Садако Сасакил лъугӀичӀеб маргьуялъги, гьелъухъа къотӀун рахъинчӀел къункърабазги аслияб бакӀ ккола гьесул творчествоялъулъ. КӀочинчӀо жидецаго хъулухъ гьабулел лъимал Каспийск шагьаралъул ЦСОН-алъул хӀалтӀухъабазда. Гьез сакъатал лъималазеги гӀуцӀун букӀана байрам. Байрамалъул гӀаламатлъун букӀана кагътил къотӀарал къункъраби. Лъималаз цӀалана Расулил кучӀдул. Къадазда чӀван рукӀана шагӀирасул асараздасан лъималаз рахъарал суратал. «Стандарт педагога РФ» сайталда тӀобитӀулеб буго учителясул стандартги учителясул цебетӀеялъул миллияб къагӀидаги бахӀс. Гьаб сагӀаталде гьелда гӀахьаллъун руго дагьабго къадар учительзабазул. Учительзабаз сайталда хъвалел руго стандарталъулъ ратарал дандеккунгутӀиязул хӀакъалъулъ жидерго пикраби. Масала, стандарталда хӀалтӀизарулел терминал рукӀине ккола чӀван къотӀараллъун абураб пикру загьир гьабулеб буго гӀахьалчагӀазул гӀемерисез. Учительзабазе рекӀее гӀолеб гьечӀо учителясул хӀалтӀуе къимат кьолеб къагӀидаги. ГӀемерисез абулеб буго, стандарталда мухӀкан гьабун гьечӀила кинал критериязул кьучӀалда къимат кьезе бугеб учителясе, ведущий учителясе, кӀудияв учителясе, кин тӀобитӀизе бугеб аттестация ва гьеб гӀолищ жеги тӀадегӀанаб статусалъе мустахӀикъавлъун рикӀкӀиналъе. Гумбет районалъул халкъалъе гӀемер рахъазулаб хъулухъ гьабиялъул централъул филиалалъул директор ГӀумар МухӀамадовас тӀобитӀараб данделъиялда хал гьабуна пачалихъияб ва муниципалияб хъулухъ гьабиялъул хӀалтӀи кинаб даражалда бугебали. Бищунго кӀвар кьун гьабураб хӀалтӀилъун гьениб рикӀкӀана ракьулгун буголъиялъул ва электроннияб къагӀидаялъ гӀадамазул къваригӀел ай-документал тӀуразари. Гьедин араб соналда Росреестралъул пачалихъиял хӀалтӀаби тӀуразарун руго 600-ялдасаги цӀикӀкӀун. Паспортги жиндие ракьиялъул хӀукму тӀад хъвараб кагъатги босун вачӀарав чиясе гьесул гӀахьаллъи гьечӀого рехсей гьабулеб идараялъ киналниги рукӀине кколел кагътал документал хӀадурула. МФЦ-ялде гьединго госпошлиналъул киналго хӀажалъабазухъ гӀарац кьезе бегьула. Жибго МФЦ-ялъин абуни, кинабгӀаги хъулухъалъухъ гӀадамазухъа гӀарац босуларо. 2017-абилеб соналъул августалда кадастровияб хъулухъалъухъ унеб гӀарцул къадарги гӀодобе бачун буго. Ракьул участкаялъе межевияб планалъухъ ва минаялъул техническияб планалъухъ унеб гӀарацги 2000 гъурущалъ дагь гьабун буго. Гьелъул магӀна ккола, 8000 гъурущ гӀарац унеб букӀараб батани, 6000 гъурущалде бачин. Хунзахъ районалъул ШотӀода росулъ лъаялъул къо 1 сентябралъ рагьараб футболалъул майдан ккола машгьурав меценат Зияуддин МухӀамадовасул жиндирго ракьцоязе лъабабилеб гьединаб сайгъатлъун. Цебеккун гьединалго байдаби гьесул кумекалдалъун рагьун руго ГӀобода ва ГӀахьалчӀи росабалъги. Майдан рагьиялъул тадбиралда гӀахьаллъана Халкъияб Собраниялъул депутат Хучбар Хучбаров, Зияуддин МухӀамадовасул эбел, «Пери» фондалъул учредитель Парханисай ШугӀайбова ва МухӀамадовасул вас Тимур. Абизе ккола, ахираб лъабго соналда жаниб Зияуддиница районалъе лъабго футболалъул майдан гуребги, ШотӀода ва ГӀобода росабалъ 40 ва 140 лъимералъе бакӀ бугеб квегӀенаб садик рагьизе квербакъараблъиги. Лъайкьиялъул гӀуцӀаби разе меценатал МухӀамадовас лъурал инвестициязул къадар бащдаб буго 300 миллионалда. Дагъистаналъулги Чачаналъулги цевехъан, дуниялалдаго цӀар рагӀарав имам Шамилил 220 сон тӀубаялъул хӀурматалда жиндир гӀумруялъул рагъда хадусел сонал жаниб тӀамураб Калуга шагьаралъул имамасда хурханщинабги гъорлъе бачун бицунеб буго нилъер ракьцояв, ЖамгӀияб палатаялъул член, Дагъистан Республикаялъул хӀукуматалъул рахъалъ Калугаялда вугев вакил ГӀалиасхӀаб Хархачаевас. ХӀурматиял Дагъистаналъул радиоялъул хӀалеккун ругел магӀарулал, исана нилъер Дагъистаналдаги Дагъистана гуреб дуниял тӀадго мусулман абурал чагӀаз яхӀ бугев гӀадамаз исана баркизе буго нилъеца киназго имам Шамилица 220 сон бай. Рагъ лъугӀун хадув гӀемерал рукӀана, гьесда хадув кӀодоги гьавулел рукӀана, цо заманалда рикӀкӀичӀого толел рукӀана. Жив-жив вачӀарав пачаяс цинги данде кколес веццун, кколарес какун, гьебги букӀана имам Шамил. ГӀадамаз гьоркьов кидаго имам Шамил дуниялалдаго цӀар арав, жиндир къимат хвечӀев чилъун историялда хутӀарав чи вуго. Имам Шамилица жиндирго гӀумруялъул 9 сон бана Калугайин абураб шагьаралда, 1859 соналдаса нахъе. Цо-цо чагӀаз абула гъовила почётный пленалда вукӀанина. Гьанже батун буго документал, гьеб загьир гьабуна цо данделъиялда, гьадав нилъер председатель правительства вукӀарав ГӀабдуллаев Магомед Имранович, арабский архивазда гьениса биде батун буго, гьадаб мехалъ гьадаб букӀунечӀо плен, гьадаб букӀун буго договор перемирия. Пачаясул Россиялъеги Дагъистаналъеги гьоркьоб. Гьеб рекъел гьабулеб мехалъ гьоркьор лъурал 39 гӀунтӀун букӀун буго ва цебе лъурал суалалги, гьел киналго гӀемерисел тӀубан руго. Имам Шамил данде рагъулел рукӀарал наибзаби, Нахибашев вукӀа, КъебедхӀажи вукӀа, цогидал, дов дуехун, Калугалдахун, Россиялдахун армаха, гьал щайин старшиналъун тӀамуралин тушманзабина. Гъоб рекъел гьоркьоб хъвалеб мехалъ букӀун буго маслихӀаталда, гьоркьоб, гьезда гьоркьобги заралги гьабичӀого, гьелги тезе хӀалтӀуда. ЦохӀо гьев пачаяс тӀубачӀев, жинцаго кьурав рагӀул тӀубачӀев жо буго, Гъунисел лъурал росулъа къватӀире рачахъиларин кьун букӀун рагӀи. Гьел рачахъана, гьел чагӀазе гӀемер къоги бихьана, гьел цоял Манасалда, цоял Аркасалда, Дилималда, Буртунаялда, гьел Гъунисел гӀемераб магӀарулазул бакӀал цебеде росабазухъ гьел камураб бакӀал гьечӀо, щайгурелъул гъомаха гъол пачаяс гьел гьезие кибниги ракьалги кьуге, гьел тӀадецинги къабулги гьаругин абун, гьедин хӀинкъи кьун, цӀакъ инжит гьарун гьел Гъунисел. Гьел гьеб буцӀцӀухъ дида лъалеб тӀубачӀеб жо. Гьелдаса нахъе имам Шамил Калугалда щун гьесул пачаяс кӀудияб къиматги гьабун буго. Указ биччан буго гъос Калужский областалдаса Калуга бахун дуехун унев щив хъулухъчи вукӀаниги, гьев чи щвезе кколев вукӀун имам Шамилихъе, гьесие салам кьезе, гьевгун данделъизе щвечӀого бегьулеб букӀунечӀо доб заманалда Шамил дова вугеб мехалъ. Цо дида данде чӀвана 89 соналъ, дова доб минаялъул сурат бахъине чи фотограф валазе армаха, армянин ятана 90 хадусун барай гӀадан, дуе цеяв дучӀарай администраторалъул охранада гӀаданха дуеги. Гьей гӀадамалъ гъов Шамилил бицармаха абуна, жиндир кӀудиябилила лъалев вукӀун вугилев чи. Имам Шамил вихьун вугилалъа. Гьев вукӀун вугила цӀакъ берцинаб черхалъул, квер рагьарав, садакъа кьолев вукӀун вугила, гьев къватӀивахъунеб заманги лъан, гьесул гъоб кавуда цебе балагьун чӀун рукӀун ругунила лъимал рукӀа, мискинзаби рукӀа, гъов кидада къватӀивачӀунеб гъос кьолеб гъоб садакъа кӀудияб букӀун, Руновский абун гъосул арал цевехъанас гъосин абулеб букӀун, Шамил гьедин цӀикӀкӀун кьезе бегьулар гуро, гьеб гьедин гӀемераб кьун кин букӀунила. Гьеле квер рагьарав чиги вукӀун вуго, мунагьал 9 сон дубаги бан, гӀемерав чи Шамил гӀагарлъиялъул хвезеги хвана дора, лъимал гьарула, лъимал хвана. Доб гьава-бакъи рекъечӀого дова, нилъер Дагъистаналда бугеб гьава-бакъи, Калугалда бугебги, гъолъул цинги батӀияб къисиги букӀун, туберкулез унтиккун, гьугьрул унтун, гьадин хварал чагӀи ккан дора. Октябралъул 68 соналъ, ноябрь моцӀалъ гъов къокъана Киевин абураб шагьаралде. Дубаги бана гъос лъайги хадув, имах дувас хӀежалде ун, 1861 соналъ 4 февралалъ имам Шамил Аллагьасул рукъде ана, алжаналда ватаги, алжан гурони щибха бугин гъосе. Гьеле гьеб буго къокъ бицани, имам Шамилил дида гурони гӀемерисез лъалеб, лъаларизе лъазе букӀизе бицараб буго дица гьаб жакъа гьабсагӀаталда хабар. Дун тӀоцеве щвана Калугалде 85 соналъ, дун историк вуго дунго, дида мунагьал чурав инсуца бицун, инсуда дирго кӀудияв инсуца бицун, дир кӀудияв эмен вукӀана имам Шамилил мурид. Гьев чияс дир инсуда 107 сон марчи хун вуго, гьес инсуда бицун, гъоб инсуца дида гӀемераб бицун, гьедин дир рокьи ккана гьев Шамилил бахӀарчилъиги, гьесул букӀараб къуватги, гьес гьабулеб букӀараб лъикӀаб хӀалтӀабиги ракӀалъе росун, дун гъомаха жеги гьукъун бугеб маха имам Шамил бицине, Калугалда щун гьеб минаги бихьан дида, гьеб хутӀун батана букӀараб къайдалда довги махго. Гьединлъидал гьабулеб буго гьеб хӀалтӀи. Гьединго Святогорскина букӀана шагьар, гьадаб нилъер гьабсагӀат Шамилхъал цӀар букӀана тӀоцелъун Святогорскина. ГӀемераб хадув чӀун, обком, парткомал гьел дандечӀун вукӀана гьеб цӀар хъисизе бегьуларила гьадин. Политбюроялде щвезегӀан инзеги ун, неца цинги строителаз гьеб посёлкалъа Шамилхъал цӀар лъезе хӀаракат бахъун, гьебги рагӀали бахизабун неца. Имам Шамилил 220 сон тӀубаялъул хӀурматалда ГӀалиасхӀаб Хархачаевас гьабураб тӀолабго гара-чӀвари нужеда рагӀила тӀасияб хамиз къоялъ сагӀат 10-ялда. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялда гӀин тӀаме «Адабият» программаялъухъ. Баркала гӀенеккаралъухъ.